Kebangan ni sipai no, warrior. Boni bungka ras kisur no asia. Jeng tinoro paine rongke jengpa kini thanta ka paka. Koloi mora sing zomatia no asia. Bongkai kini tang ko sabjonal bungo gorji sabjonal kami cobre roaza. No kalai fu nino omo de keple khatia de Doktor le tam saba. ha Tinna sore Bonaji de fulai na Dakar de kya pula wa ek mas do sarbali ek mas toni wa pore no tu kha mane o elaka ni mane Kharam barong le kharam barong sang terang kai ar de par de kai ko video surma edisi surma amcheni edisi kami wo sini je by election 23 wo je nangani thangni tongo amoni bagai jeng door to door campaign tabuk sarik jorawo or jaga o para to malkhung phaimia lama hamia development krei tabon bagai o kamio lama sokaini bagai jeng prai 1 kilometer kasakasi singhin khalika Malarai kami deh kamu? Malarai dua zapara wo, Tripura kami na, Tripura kami. Jika sengkak layo, sini borok rok jeba be, khatung khazan bising tei, o jaga wo, tei. Sini tei. Akan saja na. Jeba be, sini borok rok, khatung khazan bising tei, sunu subat sukai temu lama hamia naide, ekdom hamia o jaga wo chair jaga tu sini borok rok. Sini je janaprotiniti sini borok ni ngai kari ni bagai cherja gya aigi wo sini thagu dines debor mango jaga emlesai thangjak apon ulo borok ni mamfron ni bul ni tini karna mo SCC ding thangka ke tini cherja gya to hatai ko okay pok kai sichin loge tini MDC paisok pajak sini darotin paisok pajak tei bo sini sabnong chairman nok tong sin loge ke kami ni sini je youth rock okra sakra rock Oke sih buskang 23 tariko sini borok je khatong khaja khe tabuk o jaga wo chatiok lai mak tongmon bising tei kami para nok nogo anaros bo thain joto bodrei keplai kheni ni wansok lai tongo amoni bagai ni sung nok kaisa korai awoi kami kaisa korai awoi sung prosar khai tongo sal hor thuya kari na hise sini buba gra bo haino mini sak sori khamia tei tini wo miawan phaina tomani wati belai rikabang phaimaliya tini wo phaiye bo bahin lokro phaimalai phaika ok salaika te bos kang bo phainai tester mising te waisa amoni bagai jeng jara sini takhok CPIM khainai BJP khainai sin takhor no mono ma koboknai jate bos kang jeng je agi wo 70 years boini tui dol jak bini dage jak dol no ro sing thungjak ma hai busno ta thungjak sang norok nije bo saimano amon bang at least o 23 tariko jeng kaisa lai bungo samai marnai BJP CPM Congress no tongwan so gewinai jeng buskango bubagra je choba khai tongmani mosini dofani bang choba khai tongni wanso goi waisa o anaros mario bothayo bodrnani tei bodrnani